hästi palju on küsitud selle kohta, et mis siis nende süsivesikute ja valkude ja rasvade siis nagu see osakaal nagu täpsemalt on, et kui tahad mitte kuivatada, aga lihasmassi siis juurde kasvatada, et mina olen ise vist jälginud ainult süsivesikuid ja valke, et valke siis vähemalt, mitte vähemalt, aga normaalne on siis 2 grammi 1 kehakilogrammi kohta. Massi ajal? Kui mitte massi ajal, mitte et nagu seda ennast paksuks süüa, aga niisama, et ennast hästi tunda, et mitte ei oleks nagu defitsiidis. Tegelikult ma ise märkasin seda ka, et isegi dieedil valku see kogus peab kõrgem olema kui massi ajal. Okay. Massi ajal ma üritan kuskil võib-olla 1,5 ja maksimum 2, isegi võib vähem kui 1,5 olla. Aga 2 see tuleb siis nagu koos nende valgušeikidega või sa loed nagu ainult toitu või? Ei, kõik koos. Sest sealt valgušeikidest, kui sa paned seal natukene rohkem ja siis arvutad veel selle piimas sisalduva selle valgu veel juurde ja siis tegelikult seal üks šeik võib olla juba mingi 50 grammi valku. Aga milleks panna siis nii palju? Mida rohkem, seda parem ikka. No jah, vaidaks vastu. Peale trenni? Ma tegelikult üldse need valgupulbrid nagu minimaalselt kasutan. Aga kui ei ole isu või kui ei ole aega süüa või? No siis ei ole sul massi aega. Okei. Aga need rasvad ja süsivesikud ikkagi? Et rasvad ja massi ajal nad peavad kõrgem olema kui dieedil. Kui dieedil see on kuskil 0,7-0,8 grammi kehakilogrammi kohta, siis massi ajal see võib rahulikult olla 1+ isegi kuni 1,5 grammi kehakilogrammi kohta. Ja süskarid? Süskarid, see ongi jälle nii individuaalne, et seal süsikad ongi see, mida sa pidevalt pead tõstma. Et kui see progressioon enam ei ole ja kaalu juurde ei tule, siis tõstadki ainult süsikad juurde. Aga mis see baas on või millest võiks alustada või? Aga siis tulebki nagu kokku lüüa, palju sul baasainevahetus on. Selle baasi ainevahetuse juurde paned see kulu, mis sa päeva jooksul kulutad energiat nagu trennis ja üldse nagu elamisega. Ja paned sinna minimaalselt kuskil 500 kilokalorit juurde, et see on sinu nagu selline algpunkt, kus sa alustad. Ja siis iga nädal vaatad, kui nädalaga sul mitte midagi ei ole juurde tulnud või pole isegi alla läinud, siis pead kindlasti tõstma juba. Kui kaal hakkab vaikselt juurde tulema, siis võid nagu jääda sama numbritel. Ja kui jääb seisma, siis jälle, et nagu öeldakse, kui sööd 6 korda päevas ja kaalu ei tule juurde, siis pead 8 korda sööma. Kui kaalu ei tule juurde, siis pead nagu 10 korda sööma.